أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah kita akan meneruskan kajian kita dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, dan insyaallah petang ini kita akan mengkhatamkan kitab ini berkenaan dengan kitab sambungan atau kitab seterusnya, wallahu a'lam. Nanti saya akan maklumkan, saya akan sampaikan di Facebook insyaallah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Al-bab at-tasi', bab yang ke-9 fi kitabatil Qur'ani wa ikrami al-mushaf ila an qala wa ikhtalafu fi 'adadil masahif allati bu'itha biha faqala al-imam Abu Amr الداني أكثر العلماء على أن عثمان كتب 4 نسخ فبعث إلى البصرة إحداهن وإلى الكوفة أخرى وإلى الشام أخرى واحتبس عنده أخرى. Para ulama berbeza pendapat berkenaan dengan jumlah mushaf yang ditulis, ya, yang dicetak. Kalau istilah kita sekarang dicetak, kalau zaman dahulu ditulis tangan oleh Sayyidina Utsman dan dihantar atau dikirim ke beberapa kawasan atau beberapa negeri. Al-Imam Abu Amr Ad-Dani berkata, kebanyakan para ulama mengatakan bahwa jumlah mushaf yang ditulis atau dinasakh, istilah dia nasakh maknanya tulis tangan, di zaman Sayyidina Umar berjumlah 4 mushaf. Yang pertama dikirim atau dihantar ke Basrah, yang kedua ke Kufah, yang ketiga ke Syam, dan yang keempat beliau pegang sebagai pegangan, yang saat ini diistilahkan dengan Rosam Utsmani. Faqala Abu Hatim As-Sajistani kataba Utsmanu 7 masahif.
Al-Imam Abu Hatim As-Sajistani mengatakan bahwa Sayyidina Umar telah menulis ulang mushaf itu sebanyak 7. Ada 7. Ba'atha wahidan ila Makkah, satu di antara 7 mushaf itu dihantar ke Mekah, dan satu pula ke Syam, wa akhara ila Yaman, yang satu pula ke Yaman, wa akhara ila Bahrain, dan satu daripada tulisan mushaf itu dihantar ke Bahrain, satu ke Basrah, dan satu ke Kufah, serta yang satu ada di Madinah. Wa hadza mukhtasaru ma yata'allaqu bi awwali jam'il mushafi wa fihi ahadits katsiratun fi sahih. Dan inilah ringkasan daripada perkara pembahasan yang berkenaan dengan penulisan Al-Qur'an. Dan sebenarnya dalam bab ini cukup banyak hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi beliau menyingkatnya. Beliau buat ringkasan. Dan kitab-kitab hadis-hadis tersebut adalah hadis-hadis sahih yang ada dalam kitab-kitab sahih. Wa fil mushafi thalathatu lugat, dan cara membaca mushaf itu ada 3. Ya, dhammul mimi wa kasriha wa kasruha wa fathuha. Boleh dengan membaris hadapankan mim, membaris bawah, ataupun membaris ataskan. Boleh mushaf, boleh mishaf, boleh mashaf. Ya, tapi nanti kalau ada orang yang baca mishaf misalkan, tapi yang dimasuk ada dalam mushaf, tak ada masalah. Atau mashaf, sebab cara membacanya ada 3. Fadhamu wal kasru masyhuratani. Adapun pembacaan dengan mushaf dan mushaf dan mishaf itulah bacaan yang paling masyhur. Wal fathu dzakaraha Abu Ja'far An-Nuhas wa ghairuhu. Adapun dengan memfathahkan huruf mim itu disebutkan oleh Imam Abu Ja'far An-Nuhas, demikian juga ulama-ulama yang lain. Faslun ittafaqal ulama ala istihbab kitabatil mushafi wa tahsin kitabatiha wa tabyiniha wa idahiha. Fasal yang menjelaskan tentang para ulama telah bersepakat tentang hukum sunnah menulis Al-Quran. Menulis Al-Quran menggunakan tangan itu sunnah. Demikian juga mempercantik tulisan. Kalau istilah kita khatul arabi, kaligrafi ya istilah kita, kaligrafi. Kalau istilah bahasa Arab itu khatul arabi, ya, tulisan indah bahasa Arab, atau kaligrafi kalau dalam istilah bahasa Indonesia. Tak pastilah kalau kat sini. Wa idahiha, demikian juga sunnah untuk menulisnya dengan tulisan yang terang, yang jelas. Jangan samar-samar, sebab nanti ada orang yang baca tersalah pula kan. Wa tahqiqil khatti duna masyaqqatin. Demikian juga memperbetulkan penulisan hurufnya. Yang pertama tadi memperindah, mempercantik. Yang ini pula memperbetulkan tulisan mim itu macam mana, shin, sin, sad, dot, dan lain sebagainya kena jelas, terang. Wa ta'liqihi, demikian juga memberikan ta'liq. Ta'liq itu macam komen lah, bagi tahu. Oh ini ta'liq itu banyak ya. Ta'liq itu diantaranya bagi tanda baca, tempat wakaf kat mana. Demikian juga tempat nak memulakan bacaan itu mula daripada mana. Macam yang dilakukan oleh yang banyak kita jumpa lah mushaf sekarang kan. Lengkap ada tajwid dia, ada keterangan tentang tafsir dia, ada tentang wakaf, ibtidak, dan lain sebagainya. Itu yang dimaksud ta'liq. Dan itu merupakan sesuatu yang sunnah. Qala ulama wa yustahabbu naqtu al-mushafi wa syakluhu. Para ulama berpendapat disunnahkan untuk memberikan titik pada mushaf dan juga memberikan baris atau harakah. Di zaman dahulu Al-Qur'an itu tak mempunyai baris. Demikian juga tak mempunyai titik. Jadi setakat orang-orang Arab yang hebat-hebat aja yang boleh baca Al-Quran. Nah selepas ramai orang ajam yang masuk Islam, maka bermulalah Al-Quran itu dibagi syakl, bagi harakah, demikian juga bagi titik. Dan bermulalah kaedah-kaedah bahasa Arab disusun untuk memudahkan orang-orang ajam mempelajari dan juga memahami Al-Quran. Dimulakan pada zaman Sayyidina Ali karamallahu wajhah,
yang mana Sayyidina Ali memerintahkan seorang pakar bahasa yang bernama Abul Aswad Ad-Du'ali atau Ad-Du'ali untuk menyusun bahasa Arab, kaidah-kaidah bahasa Arab. Dan juga pada zaman itulah penulisan Al-Quran dengan titik, memberikan titik, demikian juga syakal maknanya harokah, dimulakan untuk mempermudah kita untuk membacanya. Kalau sekiranya tak ada titik, tak ada syakal, mungkin kita tak boleh membaca Al-Quran. Alhamdulillah, maknanya para ulama zaman dahulu dah buat satu amalan yang dikira sebagai amal jariah. Amal jariah yang cukup luar biasa amal itu. Ya. Ratusan juta orang membaca Al-Quran, maknanya pahala, kalau nak kira pahala lainnya, seluruh pahala orang yang membaca Al-Quran semenjak Al-Quran itu dibagi titik oleh seorang ulama itu, demikian juga dibagi baris, maka seluruh pahala dia akan tumpah ya, masuk ke dalam timbangan amal orang yang bagi titik, demikian juga syakal atau harokah bacaan Al-Quran itu. Masya Allah, amal-amal macam itulah yang kita kena pilih, amal jariah ya, bukan setakat amal biasa. Kalau amal biasa nih sekali aja kita lakukan dah terputus dah, lepas itu kita tak dapat dah, tak memperoleh kebaikan dia. Tapi bila mana amal jariah, semakin ramai orang yang guna, semakin ramai orang yang mengambil manfaat daripada amal itu, akan semakin banyaklah kebaikan kita. Contoh buat madrasah, contoh berwakaf Al-Quran kan, contoh wakaf untuk pembinaan madrasah dan lain sebagainya. Itulah satu di antara cara yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk memudahkan kita untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat nanti. Sebab kalau kita setakat bertumpu kepada amal biasa, bukan amal jariah, kita meninggal dunia itu dah tak ada apa dah, terputus semua kan. Ya, tapi amal jariah ini semakin lama akan semakin bertambahlah kebaikannya. Oleh sebab itu para ulama zaman dahulu itu berlomba-lomba buat madrasah. Istilahkan dengan zawiyah. Zawiyah itu pondok-pondok kecil lah, istilah kita pondok. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia ya pesantren lah, pondok pesantren. Atau ribat, kalau di kalau di Yaman dia orang panggil ribat. Ya. Kalau di Syria, demikian juga di Maroko dipanggil zawiyah. Di Mesir pun dia orang panggil zawiyah zaman-zaman dahulu. Sebab apa? Nak buat amal jariah. Kita yang bukan tergolong sebagai ulama, macam saya, macam ya para jamaah sekalian, kita ambil peluang lah, berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan seperti mana yang dilakukan oleh para ulama kita. Pilih amal-amal jariah. Ya, pilihlah amal-amal jariah. Sebab amal jariah itu yang insya Allah kebaikan dan pahala, kalau nak berkira pahala, tapi tak payahlah berkira pahala, insya Allah Allah tetap bagi pahala. Maka itulah yang akan bersambung. Demikian juga anak. Nah ini anak, ya, punya anak tuh masukkanlah ke pondok. Sebab bila mana anak cucu kita, anak kita belajar pondok, dia hafaz Al-Quran, lepas itu pula nanti dah keluar daripada pondok itu, dah selesai dah mondok, dia akan mengajar orang lain, orang yang diajar itu akan mengajar orang lain, mengajar. Wah, kita juga yang dapat ya, kebaikan dia, kita yang dapat. Sebab kitalah yang bagi kos perbelanjaan kepada anak kita yang mondok kan, yang menghafaz Al-Quran dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Pilihlah amal-amal jariah. Sebab kita tak tahu lah kan, hidup kita ini sampai bila. Tapi kalau kita amal jariah kita banyak, insya Allah. Walaupun mungkin amal pribadi kita nih, amal individu kita, sholat setakat fardu aja misal, puasa fardu aja, jangan risau sebab kita tidak ada amal jariah kan. Oleh sebab itu, masukkanlah anak-anak kita atau cucu-cucu kita masuk ke pondok agar menjadi amal jariah kita. Dan perbanyak agar banyak amal jariah. Ya, perbanyak anak tetapi dididiklah bagi tarbiyah dengan baik. Jangan setakat ramai anak je tapi tak bagi makan, tak bagi pendidikan dan lain sebagainya.
Sebab anak itu adalah amal jariah. Kita punya anak misalkan, ya. Anak kita beriman kepada Allah. Jadi iman yang ada dalam dada anak kita itu, sebab kita yang menjadi asbab dia lahir ke dunia ini, maknanya kita pun mendapatkan pahala daripada iman yang ada dalam dada dia. Itu kata para ulama, bukan saya cakap, itu kata para ulama. Semakin ramai anak kita, semakin banyak amal jariah kita dari sudut iman yang ada dalam dada mereka. Ya kan? Ya. Perbanyak anak dan didiklah dengan baik. Tapi orang yang tak punya anak itu jangan sedih lah, sebab banyak cara untuk beramal jariah. Tak punya anak tuh angkatlah, ambillah anak angkat, sekolahkan, ya kan. Lepas itu didik dengan baik, tarbiyah dan baik, masukkan ke dalam pondok, maka insya Allah itu pun akan menjadi amal jariah. Fa'innahu siyanatun minal lahni fihi wat tashib, karena sesungguhnya dengan memberikan titik dan memberikan harakah itu merupakan satu di antara cara untuk menjaga bacaan Al-Quran daripada kesilapan lahan. Lahan itu maknanya kesilapan mengucapkan huruf. Demikian juga menjaga Al-Quran daripada kesilapan kesilapan penulisan, tashif istilah dia. Wa amma karahatus sya'bi wan nakhai an-nuqat atau an-nuqta an-nuqta fa inna ma kariha fi dzalika zaman khaufan min at-taghyir fi. Memang ada para ulama yang memakruhkan bagi titik, demikian juga bagi syakal atau harakah kepada Al-Qur'an, yaitu Imam Sya'bi dan Nakhai. Tetapi itu berlaku di zaman dahulu sebab dikhawatirkan akan berlaku kesilapan dalam peletakan titik, demikian juga harakah. Tapi kalau sekarang tak ada yang silap ya, sebab telah melalui kajian kan, para ulama telah bersepakat. Ya. Itu zaman dahulu, dan itu setakat beberapa orang ulama, dan itu ada alasan-alasan tertentu atau asbab-asbab tertentu, tapi telah pun dijawab oleh para ulama yang lain. Wa qad amina dzalika al-yaum fala man'a, dan sekarang ini kata Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu taala, kita dah selamat daripada kesilapan pengucapan, demikian juga kesilapan daripada penulisan, sebab Al-Qur'an telah pun dibukukan macam mushaf macam itu kan. Ya, tak ada kesilapan dah. Wala yumna'u min dzalika likaunihi muhdatsan, dan tidak tercegah daripada perbuatan itu sebab penulisan, pemberian titik dan pemberian harakah itu dikira sebagai muhdas, bid'ah lah, sesuatu yang baru. Tetapi sesuatu yang baru yang dipuji oleh agama. Fa innahu minal muhdatsatil hasanah. Sebab itu di antara perkara-perkara yang baru yang baik, yang elok lah. Dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, bid'ah itu terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah bid'ah hasanah, di antaranya adalah pengumpulan Al-Qur'an, lepas itu pemberian titik kepada huruf-huruf yang ada dalam Al-Quran, dan juga pemberian syakal, maknanya harakah pada setiap huruf dalam Al-Quran, itu dikira sebagai bid'ah. Tapi bid'ah yang hasanah, bid'ah yang elok lah, ya, malah hukumnya sunnah, ya, malah boleh sampai kepada wajib, sebab bila mana tak ada titik, tak ada baris, tak ada harakah, mungkin orang tak boleh baca, ya kan? Dan itu dikira sebagai bid'ah yang hasanah. Yang kedua adalah bid'ah sayyi'ah, bid'ah yang buruk lah. Di antaranya sholat, misal kata nak tambah sholat maghrib menjadi 4 rakaat, misal kata, itu bid'ah yang sayyi'ah, hukumnya haram, malah boleh jatuh kepada kekufuran, musyrik. Ada kekufuran, bukan musyrik, murtad, bila mana dengan sengaja menambah jumlah rakaat sholat. Fa innahu minal muhdatsatil hasanah falam yumna minhu kanadhairihi mithla tasnifil ilmi. Maka tidak boleh dicegah, tidak boleh ditolak. Ya, seperti mana penyusunan ilmu-ilmu yang lain, contoh adalah penyusunan ilmu, ya, ilmu hadis, ilmu tafsir dan lain sebagainya. Di zaman para sahabat tak ada lagi. Tapi bermula daripada zaman para tabi'in, tabi'in, maka mulalah ilmu itu disusun. Ya, dikelompokkan.
Ada ilmu hadis, ada ilmu tafsir dan lain sebagainya, ilmu nahwu dan lain sebagainya. Wa bina'il madarisi wa ribatat wa ghairi dzalika wallahu a'lam. Demikian juga pembinaan madrasah dan ribat-ribat dan lain sebagainya, itu adalah di antara bid'ah hasanah. Ya, perkara yang baru tetapi hukumnya baik. Ya. Sunnah, malah sunnah hukumnya. Faslun la tajuzu kitabatul Qur'ani bi syai'in najisin. Pasal yang menjelaskan tentang tidak dibenarkan menulis Al-Qur'an dengan benda yang najis. Nauzubillah. Wa tukrahu kitabatuhu ala al-judran indana. Dan hukum menulis Al-Qur'an di dinding-dinding juga hukumnya makruh dalam pandangan mazhab Syafi'i. Wa fihi mazhabu Atha'in alladzi qaddamnahu, dan juga sama dengan mazhab Imam Atha seperti mana yang telah kami terangkan sebelum ini pada bab sebelum ini kan. Wa qad qaddamnahu annahu idza kutiba 'ala al-at'imati fala ba'sa bi akliha, dan kami juga telah menerangkan bahwa bila mana Al-Qur'an itu ditulis atau diukir di makanan lalu dimakan, maka tidak mengapa. Kalau di dinding, mengapa di dinding itu hukumnya makruh penulisan Al-Qur'an? Pertama, karena kalau di dinding nih semakin lama akan semakin kabur kan, semakin suram tulisan itu. Takut-takut nanti ada, mohon maaf, ada cicak kalau bahasa Indonesia, cicak di situ, ya, dia buang kotoran dan lain sebagainya, ataupun kencing dan lain sebagainya kan, itu akan mengotori tulisan Al-Qur'an itu. Adapun di makanan, janji makanan itu kita makan, maka tidak mengapa. Wa annahu idza kutiba ala khashabatin kariha ihraquha. Dan adapun bila mana Al-Qur'an itu diukir di kayu, maka hukumnya makruh, ya, membakar kayu tersebut. Kena jaga dengan betul. Faslun ajma'al muslimuna ala wujubi siyanatil mushafi wa ihramihi. Pasal yang menjelaskan tentang ijma' para ulama tentang kewajiban berkenaan dengan kewajiban untuk menjaga dan menghormati Al-Quran. Kita kena jaga betul, letak di tempat yang paling tinggi. Kalau kita nak susun Al-Quran dengan kitab-kitab yang lain, maka paling atas itu Al-Quran tanpa terjemah. Al-Quran yang tanpa terjemah, itu susunan dia. Bila mana kita ada Al-Quran terjemah, maka Al-Quran terjemah letak nombor 2. Yang di atas itu Al-Quran tanpa terjemah. Di bawah pula Al-Quran dengan terjemah. Ya, bila mana ada hadis, setakat hadis jika tak ada Al-Quran di dalamnya, lepas terjemah Al-Quran barulah kita letak hadis tanpa terjemah. Ya. Bila mana ada hadis, ya, dengan terjemah letak kat bawah. Ya. Lepas tu tengok kitab yang kita ada ini kitab apa selepas itu. Misal ada kitab Tauhid. Nah, di bawah hadis tu kita letak kitab Tauhid. Ya, ada kitab tasawuf, kita letak di bawah pula kitab tasawuf, atau kitab tasawuf dulu baru tauhid boleh juga, tak ada masalah. Lepas itu barulah fiqh, barulah sirah dan lain sebagainya. Jadi ada adab-adab yang kita kena jaga dengan betul. Sebab dengan menjaga adab itu insya Allah hati kita akan senantiasa tenang, tentram, demikian juga damai macam. Tapi kalau kita tak beradab, walaupun ilmu kita setinggi langit, misal amal kita sebesar gunung, kalau tak ada adab maka ibadah dan ilmu kita itu kurang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Adab itulah yang perlu kita jaga dengan baik. Qala ashabuna wa ghairuhum, para sahabat kami maknanya ulama-ulama daripada mazhab Syafi'i, demikian juga ulama yang lain berkata, walau alqahu muslimun wal iyadzu billah Allah fil qazurat saral mulki kafiran. Kalau sekiranya ada seorang muslim, nauzubillah kata beliau, ada seorang muslim yang membuang atau membaling, ya, mencampakkan Al-Quran ke tempat kotoran, na'udzubillah, maka seketika itu juga orang yang mencampakkan Al-Quran itu menjadi kafir. Ya. Allahu Akbar. Qalu wa yahrumu tawassuduhu. Ya. Mereka juga berkata bahwa haram Al-Quran itu dijadikan sebagai bantal. Walaupun tujuan kita misal nak melindungi diri daripada santau ke apa kan, dengan cara meletak di atas kepala kita jadikan bantal, hukumnya haram. Kalau kita nak melindungi diri, menjaga diri daripada sihir dan santau, bukan dengan cara menjadikannya bantal, tapi dengan cara kita amalkan, kita baca, ya, kita jadikan sebagai ruqyah atau jampi seperti mana yang disebutkan sebelum ini kan. Bala tawassudu ahadi kutubil ilmi haram. Malah kata beliau,
menjadikan bantal kitab-kitab yang lain pun juga hukumnya haram. Sama ada kitab fiqh, kitab tafsir dan lain sebagainya. Jangan jadikan sebagai bantal. Kalau tak ada bantal kat rumah tu, ambillah tuala banyaklah yang boleh kita guna jadi bantal kan. Meja yang pendek itu boleh juga. Jangan jadikan bantal daripada kitab-kitab ataupun Al-Qur'an. Wa yustahabbu ayyakuma lil mushafi idza uqdama bihi alaih. Dan disunahkan untuk berdiri bila mana ada orang yang datang membawa Al-Qur'an untuk kita atau datang ke rumah kita membawa Al-Qur'an. Kita disunahkan untuk berdiri untuk menghormati dan memuliakan Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an itu adalah kitab Allah kan. Kalamullah, kitab suci kita. Li'anna al-qiyama mustahabbun lil fudala'i wal ulama'i wal akhyar fal mushafu aula. Karena sesungguhnya berdiri untuk memberikan penghormatan dan memuliakan para ulama, demikian juga orang-orang mulia, hukumnya sunnah, apatah lagi Al-Qur'an. Ya kan? Wa qad qarrartu dalail istihbabil qiyam fil juz'i alladhi jama'tuhu fi. Dan saya telah menetapkan ya, dalil-dalil tentang sunnah berdiri untuk menyambut orang-orang mulia dengan para ulama dan lain sebagainya pada juz yang telah saya asingkan sebelum ini. Sebelum ini kan ada satu pasal yang menjelaskan tentang sunnah berdiri menyambut kedatangan para ulama, orang-orang mulia, para habaib dan lain sebagainya. Dan beliau juga mempunyai beberapa kitab yang menjelaskan tentang perkara ini di kitab yang lain. Wa rawaina fi musnad ad-Darimi bi isnadin sahih an ibni Abi Mulaika atau Malika, boleh cara membacanya ada dua, Malika atau Mulaika. Dan kami telah meriwayatkan dari musnad Imam Ad-Darimi dengan sanad yang sahih daripada Abi Mulaika atau Abi Malika an Ikrimata ibni Abi Jahl, daripada Ikrimah anak kepada Abu Jahal. Ya, Abu Jahal punya anak nama dia Ikrimah, menjadi sahabat yang membela Islam. Abu Jahal pula ya, na'udzubillah, tak masuk Islam. Radhiyallahu anhu, semoga Allah Subhanahu wa taala meridai beliau. Kana yad'ul mushafa ala wajhihi wa yaqulu kitabu rabbi kitabu rabbi. Sayyidina Ikrimah ini selalu letak mushaf itu di wajah beliau, maknanya beliau cium macam tu. Lalu beliau berkata, ini adalah kitab Tuhanku, ini adalah kitab Tuhanku. Ini merupakan bantahan kepada ada seorang ustaz itu yang mengatakan bahwa mencium mushaf itu hukumnya bid'ah. Mungkin para sahabat pernah tengok ke video yang viral itu. Orang cakap, mana boleh? Tujuannya apa kita baca Al-Quran lepas itu kita cium macam ini? Ini bid'ah, tak ada dalil dia. Ini dalil dia. Seorang sahabat yang bernama Ikrimah, anak kepada Abu Jahal, yang senantiasa atau selalu mencium Al-Quran, lalu mengatakan ini adalah kitab Tuhan, ini adalah kitab Tuhan, menghormati dan memuliakan. Faslun tahrumu al-musafaratu bil mushafi ila ardil adu idza khifa wuqu'uhu fi aydihim lil haditsil masyhur fi sahihain. Haram hukumnya bermusafir membawa mushaf ke kawasan musuh. Misal ada permusuhan antara orang Islam dengan non-Islam misalkan. Kita diharamkan untuk membawa mushaf ke tempat itu. Tapi sekarang kan tak ada permusuhan kecuali Israel kan. Adapun negara-negara yang lain selain Israel, misal Rusia, Amerika itu bukan negara kafir bukan negara kafir harbi. Yang kafir harbi itu setakat Israel saja. Adapun yang lainnya adalah kafir zimmi. Tak mengapa kita membawa Al-Quran sebab tak ada permusuhan antara kita dan mereka kecuali Israel. Dikhawatirkan nanti Al-Quran itu akan jatuh ya, dan diambil oleh orang kafir harbi. Oleh sebab itu kita diharamkan untuk membawa Al-Quran. Kalau semisal nak melawat ke Israel, jangan bawa Al-Quran, hukumnya haram. Sebab Israel adalah kafir harbi. Adapun kafir yang lain tak ada masalah. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh hadis yang masyhur dalam kitab Sahihain Imam Bukhari dan Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha ayyusafira bil Qur'ani ila ardil adu. Sesungguhnya baginda sallallahu alaihi wasallam melarang untuk membawa Al-Qur'an ketika bermusafir ke negeri atau ke negara musuh. Wa yahrumu bai'ul mushafi minadz zimmi, dan diharamkan menjual mushaf kepada kafir zimmi.
Allahu Akbar. Bukan setakat kafir harbi, kafir zimmi pun haram kita menjual atau menghadiahkan Al-Quran atau mushaf kepada mereka. Fa in ba'ahu fa fi sihhatil bai'i qaulani lisyafi'i. Adapun bila mana dia terpaksa juga nak menjual Al-Quran atau mushaf itu kepada orang kafir zimmi, maka dalam pandangan Imam Syafi'i ada dua, as-sahhuhuma la yasih. Pendapat yang paling sahih adalah tidak sah jual beli itu, maknanya haram. Wasani yasih. Adapun pendapat yang kedua sahih, boleh. Ya. Tetapi dengan beberapa syarat, di antaranya adalah kita kena pastikan bahwa kafir zimmi itu tidak akan menggunakan Al-Quran itu dengan tujuan-tujuan yang tak betul. Tapi yang lebih sahih kita ambil pendapat yang lebih paling sahih lah, hukumnya haram menjual mushaf kepada orang kafir zimmi. Wa yu'maru fil hali bi izalati milkihi anhu. Ya, kalau sekiranya dia menjual kepada orang kafir zimmi itu, maka dia kena berusaha dan diperintahkan untuk mengambil hak kepemilikan daripada mushaf itu. Ya, mungkin dengan cara membelinya kembali, atau mungkin dengan cara meminta agar dia menghadiahkan kepada kita. Ya. Tapi alangkah lebih baik bila mana kita mengambil pendapat yang paling sahih, yaitu keharaman menjual mushaf kepada kafir zimmi. Wa yumna'u al-majnunu was-sabiyyu alladhi la yumayyizu min hamlil mushafi makhafatan min intihakil hurmati. Dan ditegah, tidak diperbolehkan bagi orang gila, demikian juga budak-budak kecil yang belum mumayyiz untuk membawa mushaf, karena dikhawatirkan akan tidak menghormati Al-Quran itu, melanggar kehormatan Al-Quran. Mungkin dia akan letak kat bawah, orang gila lah kan, budak-budak kecil juga, atau mungkin dia akan campakkan, atau mungkin dia akan bagi kepada orang yang tak betul dan lain sebagainya. Wa hadzal man'u wajibun 'alal wali wa ghairihi mimma yarahu yata'arradu li hamlihi. Dan keharaman ini berlaku kepada para wali. Wali maknanya orang tua yang menjaga budak dan orang gila itu, demikian juga orang-orang yang melihatnya. Jadi keharaman itu bukan terletak pada budak kecil itu, budak kecil tak ada hukum lagi kan, sebab belum mumayyiz. Tetapi keharaman itu, hukum haram itu dibebankan ke atas penjaga daripada anak itu, sama ada ayah dia, ibu dia, ataupun orang yang melihatnya. Faslun yahrumu 'alal muhdisi masul mushafi wa hamlih. Pasal yang menjelaskan tentang haram hukumnya bagi orang yang sedang berhadas untuk menyentuh dan membawa Al-Quran, sawa'un hamalahu bi'ilaqatihi aw bighairiha. Sama ada dia membawanya dengan cantelan itu ada, maksudnya cantelan itu pengikat ataupun penggantungnya, ya kan? Dengan cara menggantungkannya atau tidak. Wasawa'un masaha nafsal maktubi awil hawashi awil jildi. Atau sama ada dia menyentuh tulisan Al-Quran itu terus, ataupun tepi-tepi dia, ataupun kulit yang membungkus mushaf itu, hukumnya haram. Wa yahrumu mashu al-kharitati wal ghilafi was sunduki idza kana fihinna al-mushaf. Demikian juga haram menyentuh box atau menyentuh cover yang di dalam dia ada Al-Quran dan lain sebagainya. Hukumnya haram bila mana bersentuhan Al-Quran dengan tempat itu. Hadza huwal mazhul mukhtar, dan ini adalah mazhab yang paling terpilih, Wa qila la tahrumu hadhihi tsalatsa. Akan tetapi ada juga pendapat para ulama yang mengatakan ya, tidak haram pun, ya. Wa huwa dhaif, tapi pandangan ini atau pendapat ini adalah pendapat yang dhaif. Walau katabal Qur'ana fi lawhin fa hukmu hukmul mushaf. Kalau sekiranya ada orang yang menulis Al-Qur'an di papan, maka papan itu dikira sebagai Al-Qur'an, hukum dia macam Al-Qur'an, macam itu. Sawa'un qallal maktubu aw kasur, sama ada tulisan Al-Qur'an itu sikit ataupun banyak, janji melekat pada pada papan, maka papan itu hukum dia macam Al-Qur'an, seolah-olah macam Al-Qur'an. Hatta law kana ba'du ayatin kutiba lid-dirasati haruma masullahu. Walaupun, ya, kata beliau, bahkan walaupun tulisan itu, tulisan Al-Quran yang ada dalam papan itu setakat sikit je, ya, dengan tujuan untuk mengajarkan kepada orang lain, maka menyentuh papan itu hukumnya haram, ya, dalam pandangan mazhab Syafi'i. Jadi para cikgu atau ustazah, para ustaz, ya, yang sedang berhadas, ya, tidak berwudu, bila mana ada tulisan kat papan tulis, kalau mengikut pandangan Imam Nawawi ini,
menyentuh papan tulis itu hukumnya haram. Macam itu kan? Itu menurut pandangan Imam An-Nawawi. Walaupun memang ada pandangan ulama yang lain yang mengatakan ya dimaafkan. Ya, terpulanglah nak ikut pandangan Imam Nawawi ke atau nak ikut pandangan ulama yang lain. Terpulang kepada kita. Jadi perbezaan mazhab itu tetap ada. Faslun idza tasaffaha al-muhditsu awil junubu awil haidu awraqal mushafi bi'udin wa syibhihi fa fi jawazihi wajhani li ashabina. Kalau pasal yang menjelaskan tentang hukum tasaffaha, membuka lembaran-lembaran Al-Qur'an bagi orang yang sedang berhadas, sedang junub ataupun sedang haid. Apa hukum dia? Sama ada dengan kayu, ranting ataupun dengan yang semisalnya, dengan pen ataupun pensil dan lain sebagainya. Ya, berkenaan dengan boleh atau tidaknya dalam pandangan mazhab Syafi'i ada dua pandangan, ada dua pendapat. Azharuhuma pendapat yang paling jelas adalah jawazuhu, diperbolehkan. Wabihi qata'a al-Iraqiyuna min ashabina, dan ini merupakan satu di antara pandangan ulama-ulama mazhab Syafi'i daripada kawasan Irak. Diperbolehkan, maknanya haruslah diperbolehkan. Misal kita biasalah penghafaz Al-Qur'an kan, dia pun kena mengulang hafazan dia. Kalau tak ulang lupalah. Maka dia boleh buka lembaran Al-Qur'an itu menggunakan pensil ataupun pen. Janji dia tak menyentuh terus kepada lembaran-lembaran Al-Qur'an, diperbolehkan. Mengikut pandangan yang pertama. Li'annahu ghairu masin wala hamilin, karena sungguhnya dia tidak menyentuhnya secara langsung, tidak menyentuh terus, dan juga tidak membawanya. Wasani tahrimuhu li'annahu yu'addu hamilan lil waraqah. Adapun pendapat yang kedua, tetapi pendapat ini lebih lemah dibandingkan pendapat yang pertama tadi, hukumnya haram li'annahu yu'addu hamilan lil waraqah, karena dia dihukum macam orang yang sedang membawa lembaran-lembaran Al-Qur'an itu. Wal waraqatu kal jami'i, dan satu lembar daripada Al-Qur'an itu hukum dia macam satu bongkol, satu kitab Al-Qur'an semua. Wa amma idza laffa kummahu ala yadihi wa qallaba al-waraqata fa haramun bila khilafin. Adapun bila mana dia melipat hujung baju dia macam ini kan, dia lipat, lalu dia sentuh, dia guna untuk membuka lembaran-lembaran Al-Qur'an, maka itu hukumnya haram bagi orang yang sedang berhadas, orang sedang junub, demikian juga orang yang sedang haid. Wa ghalata ba'du ashabina fa hukiya bihi wajhan was-shawabu al-qat'u bit-tahrim. Walaupun memang ada orang yang mengatakan, separuh ulama yang mengatakan tidak haram, tetapi pendapat yang paling kuat adalah kepastian hukum haram, kata Imam Nawawi. Li'annal qalba yaqa'u bil yadi la bil kum. Karena sungguhnya membuka lembaran Al-Qur'an itu ya dilakukan dengan tangan. Ya, bukan lipatan kain yang melakukannya, sebab lipatan kain ini tak boleh melakukan seorang-seorang kan, tak boleh melakukannya kan. Ya, kita yang melakukannya walaupun kita menggunakan tangan kita, maka hukumnya ya haram. Ya, macam itu. Berbeda dengan pen. Kalau pen kan ujung dia keras kan, dia boleh ya, mengangkat lembaran-lembaran Al-Qur'an itu. Adapun kain tak boleh diangkat, tidak boleh angkat. Oleh sebab itu ada perbedaan antara menggunakan tongkat atau menggunakan pen dan juga menggunakan lipatan hujung baju. Faslun idza katabal muhditsu awil junubu mushafan. Pasal yang menjelaskan hukum tentang seorang yang berhadas adapun junub menulis Al-Qur'an. In kana yahmilul waraqata aw yamassuha halal kitabati fa huwa haram. Kalau sekiranya lembaran-lembaran tulisan Al-Qur'an itu dia sentuh ataupun dia membawanya ketika menulis Al-Qur'an itu di atas kertas, maka hukumnya haram. Jadi misal ada orang yang sedang junub ataupun sedang berhadas menulis Al-Qur'an di atas kertas. Kalau kertas itu dia sentuh ya, ataupun dia membawanya, dia pegang macam ini kan, letak ke atas tangan, maka hukumnya haram. Wa illam yahmilha wa lam yamassaha fa fihi thalathatu aujuhin. Kalau sekiranya dia tidak membawanya, dia tak pegang macam ini ataupun dia
tidak menyentuh terus kepada tulisan Al-Qur'an itu, maka di sini ada 3 pendapat. As-sahihu jawazuhu. Pendapat yang paling sahih, yang sahih adalah boleh, dibenarkan. Kalau setakat menulis janji tidak menyentuh tulisan Al-Qur'an itu atau tidak membawanya, tidak membawa maknanya memikul macamnya. Wasani tahrimuhu. Pendapat yang kedua hukumnya haram. Wasalisu yajuzu lil muhdits wa yahrumu 'alal junub. Pandangan yang ketiga, boleh bagi orang yang sedang berhadas tetapi haram bagi orang yang sedang junub. Nah, sekilas insyaallah. Faslun idza massal muhditsu awil junubu awil haidu aw hamala kitaban min kutubil fiqh aw ghairihi minal ulum fa fihi ayatun minal Qur'an. Pasal yang menjelaskan tentang bila mana seorang yang sedang berhadas ataupun sedang junub ataupun sedang haid ataupun seseorang yang membawa Al-Qur'an, membawa kitab, sama ada kitab fikih dan kitab yang lainnya, ya. Fa fihi ayatun minal Qur'an, dan di dalam kitab-kitab itu ada tulisan Al-Qur'an, ataupun menggunakan baju yang berukirkan bacaan Al-Qur'an, demikian juga uang atau dinar yang di dalamnya ada ukiran Al-Qur'an. Au hamala mata'an fihi jumlatihi mushafun, atau membawa barang yang mana dalam barang itu ada terselip Al-Qur'an. Au lamasal jidar, ataupun menyentuh dinding yang bertuliskan Al-Qur'an. Awil halwa, ataupun makanan manisan yang ada bacaan Al-Qur'an. Awil khubza al-mankusya fihi, ataupun roti yang di roti itu ada tulisan Al-Qur'an. Fal mazhabus sahih jawazu hadza kullihi. Ya, pendapat mazhab yang sahih boleh, ya, menyentuh semua itu, ya, itu pendapat mazhab yang paling sahih. Kalau setakat menyentuh aja. Ya. Berbeza dengan papan tulis. Kalau dinding kan memang melekat dan memang luas kan. Kalau papan tulis kan kecil. Jadi ada perbedaan antara papan tulis dengan dengan dinding. Masya Allah, ini perbedaan luar biasa pendapat para ulama. Wa qala Abdul Qudah Abu Hasan Al-Mawardi fi kitabil Hawi yajuzu masu siyabi al-muttarazati bil Quran. Kata Imam Mawardi, diperbolehkan menyentuh baju yang bertuliskan Al-Qur'an. Kadang ada tulisan Al-Qur'an kan, misal la ilaha illallah ataupun bismillahirrahmanirrahim. Ya, menyentuh baju itu tidak masalah. Wala yajuzu lubsaha bila khilaf, akan tetapi tidak diperbolehkan untuk menggunanya, untuk memakainya. Li'annal maqsuda bilubsiha at-tabarruku bil Qur'an, karena sungguhnya tujuan daripada menggunakan baju yang bertuliskan Al-Qur'an itu adalah untuk mencari keberkatan. Wa hadzal ladzi qalahu dha'ifun, akan tetapi pendapat ini kata Imam Nawawi adalah pendapat yang lemah. Beliau bagi komen lah atas pendapat Abul Hasan Al-Mawardi. Lam yuwafiqhu ahadun alaihi fima ra'aituhu, dan tidak seorang pun ulama yang mengikuti pendapat beliau ini, yang sepakat dengan pendapat beliau ini. Bal sarraha Syekh wa Abu Muhammad Al-Juwaini wa ghairuhu bi jawazi lubsiha. Malah kata beliau, Syekh Abu Muhammad Al-Juwaini, demikian juga ulama yang lain telah menegaskan bahwa boleh menggunakan baju yang bertuliskan Al-Qur'an. Itu pendapat Al-Imam Nawawi membantah atau menolak pandangan daripada Imam Mawardi. Biasalah para ulama ini beradu argumentasi. Ya, masing-masing ada dalil. Tapi kita peganglah pendapat yang paling sahih yang diungkapkan oleh Imam Nawawi tentang boleh menggunakan baju yang bertuliskan Al-Qur'an bagi orang yang sedang junub, bagi orang yang sedang berhadas. Wa hadza huwa shawabu wallahu alam, dan pendapat inilah yang betul kata beliau. Amma kutubu tafsiril Qur'an fa in kana al-Qur'anu fiha aktsar min ghairihi haruma massuhu wa hamluha. Haruma massuha wa hamluha. Adapun kitab-kitab tafsir yang di dalamnya ada tulisan Al-Qur'an dan kebanyakan tulisan Al-Qur'annya lebih banyak dibandingkan penafsirannya, maka haram menyentuh dan membawanya. Misal ada kitab tafsir kan. Ya, tafsir dia sikit aja misal. Lebih banyak tulisan Al-Qur'annya, maka hukum menyentuh dan membawanya bagi orang yang sedang junub, demikian juga orang yang sedang berhadas hukumnya haram, demikian juga orang yang sedang haid. Wa in kana ghairuhu aktsara kama huwal ghalibu fihi salasatu awjun.
Kalau sekiranya penafsiran dia lebih banyak dibandingkan tulisan Al-Quran dalam kitab-kitab itu, maka ada 3 pandangan di kalangan para ulama. As-sahuha la yahrum, pendapat yang paling sahih tidak haram. Pendapat yang kedua haram. Dan pendapat yang ketiga adalah ada perincian. Bila mana tulisan Al-Quran itu berbeza dengan penafsiran, misal tulisan Al-Quran itu menggunakan tulisan yang lebih besar dibandingkan tulisan penafsirannya, ya, ataupun menggunakan warna merah, misalkan tulisan Al-Quran dia menggunakan warna merah, penafsiran pula menggunakan tulisan hitam, maka hukum dia haram. Wa illam yatamayyaz lam yahrum. Tapi kalau sama antara tulisan Al-Quran dan penafsirannya, sama-sama hitam tulisan dia dan font dia pun sama, maka tidak haram. Jadi ada 3 pendapat para ulama. Tapi kita guna pendapat yang paling sahih, yaitu tidak haram. Bila mana tulisan penafsiran Al-Quran itu lebih banyak dibandingkan tulisan Al-Quran itu. Maknanya tafsir besar lah macam itu kan. Jadi tidak haram bagi orang yang sedang berhadas ataupun orang yang sedang junub, demikian juga orang yang sedang haid untuk menyentuh dan membawanya. Qultu, Imam Nawawi berkata, saya berkata, wa yahrumul mashu idza stawaya. Dan bila mana jumlah daripada tulisan Al-Quran dan penafsiran ini sama, seimbang sama, maka haram untuk menyentuh dan membawanya. Kata Imam Nawawi radhiyallahu taala, haram untuk menyentuhnya. Kalau sahibut tatimmati min ashabina, pengarang daripada kitab At-Tatimmah daripada ulama mazhab Syafi'iyah, wa idza qulna la yahrum fa huwa makruhun. Kalau kita mengatakan tidak haram, maknanya makruh. Tapi kan tidak haram kan? Wa amma kutubu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa illam yakun fiha ayatun minal Qur'ani lam yahrum masuha. Adapun kitab-kitab hadis, bila mana di dalam kitab-kitab hadis itu tak ada tulisan Al-Qur'an, maka tidak haram bagi orang yang sedang berhadas, orang yang junub dan haid untuk menyentuhnya. Wal aula alla yamassaha illa ala tahara. Akan tetapi lebih aula, lebih baik jangan menyentuh kitab-kitab hadis itu walaupun tak ada Al-Qur'an di dalamnya, kecuali dalam keadaan berwudu, ya, untuk menghormati dan memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana fiha ayatun minal Qur'ani lam tahrum 'alal madhhabi bal yukrah. Adapun sekiranya di dalam kitab-kitab hadis itu banyak terdapat Al-Qur'an, tulisan Al-Qur'an, walaupun tidak haram tetapi hukumnya makruh. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Wa fihi wajhun annahu yahrum. Ada juga pandangan para ulama yang mengatakan haram. Wa huwa alladhi fi kutubil fiqh, dan ini banyak berlaku dalam kitab-kitab fiqh kan. Ya, berlaku juga dalam kitab-kitab fiqh. Wa ammal mansukhu tilawatuhu kasyekhi wal syekhati idza zanaya farjumuhuma albatta. Adapun ayat-ayat yang telah dihapus penulisannya dalam Al-Qur'an, contohnya misal kasyaikhati wasyaikhati idza zanaya farjumuhuma albatta. Ini merupakan kata para ulama, merupakan satu di antara ayat yang dahulu ada dalam bahagian Al-Qur'an tetapi telah pun dihapus melalui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga ayat-ayat yang lain, fala yahrum massuhu wala hamluhu. Maka tidak haram untuk menyentuh dan membawanya. Misal ada orang yang tulis asy-syaikhatu wasyaikhatu wasyaikhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Lalu dia menyentuhnya. Hukumnya tak haram sebab ini merupakan ayat yang telah dinasakh, yang telah dipadam daripada Al-Qur'an. Qala ashabuna, ulama mazhab Syafi'i berkata, kadzalika Taurat wal Injil. Demikian juga menyentuh ataupun membawa kitab Taurat dan Injil, ya, tidak haram. Tapi kenapa kita nak bawa? Kita ada Al-Qur'an kan. Ini hukum. Kalau sekiranya ada orang yang menyentuh dan membawanya, hukumnya tidak haram. Faslun idza kana mawdi'in min badanin mutatahhirin najasatun ghairu ma'fuin anha haruma 'alaihi masul mushafi bi mawdi'in najasati fil akhirah. Pasal yang menjelaskan bila mana ada seseorang, ya, yang dalam keadaan berwudu, lalu kemudian ada satu di antara tubuh badan dia melekat najis kat situ, mendekat kotoran kat situ, maka dia diharamkan menyentuh Al-Qur'an itu dengan tangan yang ada kotorannya.
Adapun dengan bahagian yang lain, mungkin dengan siku atau tangan yang lain, janji di situ tak ada kotoran, maka tidak mengapa. Dan itu para ulama telah bersepakat. Wala yahrumu bi ghairihi 'ala al-madhhab as-sahih al-mashhur alladhi qalahu jamaahiru ashabina wa ghairihi min al-ulama wa qala Abul Qasim As-Sayrami min ashabina yahrum. Dan ini merupakan pendapat yang sahih dan masyhur dan juga dipegang oleh jumhur para ulama yang lain daripada mazhab kita, demikian juga mazhab yang lain. Walaupun ada seorang ulama yang bernama Abul Qasim As-Sayrami yang mengatakan hukumnya haram. Ya, kalau sekiranya ada orang yang berwudu, tiba-tiba di tangan dia di sini ada kotoran kan, najis misal, walaupun tangan yang kanan ini bersih, suci, dia tak boleh menyentuh mushaf. Sebab apa? Satu di antara organ tubuh dia ada kotoran. Tapi itu pendapat yang lemah, kata Al-Imam An-Nawawi. Wa ghallatahu ashabuna fi hadza, dan ulama daripada mazhab Syafi'i mengatakan pendapat itu adalah pendapat yang tak betul. Ya, yang mengatakan tidak diperbolehkan untuk menyentuh Al-Qur'an bagi orang yang sedang dalam keadaan berwudu kalau sekiranya satu di antara organ tubuh dia ini melekat najis atau kotoran. Dan itu adalah pendapat yang tak betul, ya, pendapat yang tak digunakan pakai oleh para ulama. Qala al-Qadhi Abu Thayyib, hadza alladhi qalahu mardudun bil ijma'. Ya, malah kata Qadhi Abu Thayyib mengatakan bahwa pendapat yang mengatakan bahwa menyentuh Al-Qur'an ya, bagi orang yang sedang dalam keadaan suci, ada wudu tapi dalam tangan dia ini ada kotoran dan menyentuhnya dengan tangan yang lain, hukumnya haram, itu adalah pendapat yang tertolak menurut ijma' para ulama. Thumma 'alal masyhuri qala ba'du ashabina annahu makruhun. Walaupun memang ada pendapat yang masyhur daripada mazhab Syafi'i yang mengatakan hukumnya makruh, tak haram pun, akan tetapi makruh. Wal mukhtaru annahu laisa bimakruhin, akan tetapi pendapat yang terpilih kata Imam Nawawi hukumnya tidak makruh. Jadi itulah perbezaan pendapat para ulama. Satu masalah kecil ya, tapi para ulama berbeza pendapat. Dan itu adalah perkara yang biasa. Faslun man lam yajid ma'an falyatayammam fatayammama haitsu yajuzu lahu tayammumu yajuzu lahu masul mushaf. Seseorang yang tidak menjumpai air kemudian dia bertayamum ketika mana memang dibenarkan untuk bertayamum, maka boleh baginya untuk menyentuh mushaf. Misal ada orang yang sedang bermusafir tak ada air. Ketiba aja dia nak membaca Al-Qur'an tapi nak berwudu tak ada air, boleh dia bertayamum untuk membaca Al-Qur'an. Tak ada masalah. Sawa'un kana tayammumuhu lis-shalati aw li ghairiha mimma yajuzu tayammumu lah. Ya, sama ada dia bertayamum sebab nak salat ataupun dengan tujuan-tujuan yang lain, janji memang dibenarkan untuk tayamum, maka tak mengapa bila mana dia nak menyentuh Al-Qur'an dan membacanya, tak ada masalah. Wa amma man lam yajid ma'an wala turaban fa innahu yusalli ala hasabi halih. Adapun seorang yang tidak menjumpai air dan tidak menjumpai juga debu, maka dia tetap wajib untuk salat mengikut hal keadaan dia tanpa wudu. Tujuannya adalah hurmatan lil waqti. Wala yajuzu lahu masul mushaf, akan tetapi dia tidak dibenarkan untuk menyentuh Al-Qur'an sebab dia tak berwudu dan tidak bertayamum. Li'annahu muhditsun, karena sungguhnya dia adalah seorang yang sedang berhadas. Jawazna lahu sholata lid-darurah. Ya, kita perbolehkan baginya untuk salat karena darurat. Walau kana ma'ahu mushafun lam yajid wa lam yajid ma yudi'uhu iyyahu wa ajaza 'anil wudu ijazalahu hanuhu lid-darurah. Kalau sekiranya dia ada mushaf Al-Qur'an kan, lalu dia dalam keadaan berhadas, nak berwudu tak ada air, lepas itu pula nak bertayamum tak ada debu misalnya katakan, maka dia boleh menitipkan Al-Qur'an itu kepada orang lain. Ya. Kalau sekiranya dia tidak menemukan orang yang boleh memegang Al-Qur'an itu dan menjaganya, maka diperbolehkan dia membawanya karena dalam keadaan darurat. Tak ada masalah. Qala al-Qadhi Abu Thayyib berkata, wala yalzamuhu at-tayammum, dan tidak wajib baginya untuk bertayamum sebab dalam keadaan darurat, macam itu kan. Wa fi ma qalahu nazar, akan tetapi pendapat ini ada masalah kata beliau, perlu dikaji balik, kaji kembali. Wa yang bagi ayyalzamahu tayammum, karena memang dia kena bertayamum juga bila mana ada debu. Kalau tak ada debu barulah ya, boleh dia menyentuh dan membawanya dalam keadaan darurat atau emergensi. Amma idza khafa 'ala al-mushaf min harkin aw gharqin aw wuqu'ihi fi najasatin aw husulihi fi yadi kafirin fa innahu ya'khudhuhu wa in kana muhditsan lid-darurah.
Adapun kalau sekiranya Al-Quran itu dikhawatirkan akan terbakar ataupun tenggelam, basah macam itu, ataupun jatuh mengenai najis dan kotoran, ataupun akan jatuh ke tangan orang kafir, maka boleh dia mengambilnya walaupun dalam keadaan berhadas sebab darurat. Ya. Faslun hal yajibu 'alal muta'allimi wal wali taklifus sabi mumayyizi at-taharata li hamlil mushafi wallahi alladzaini yaqra'u fihima. Pasal yang menjelaskan adakah wajib bagi seorang guru ataupun seorang tua untuk menyuruh ya seorang anak kecil yang mumayyiz untuk melakukan wudu, untuk berwudu agar dia membawa mushaf tuh. Demikian juga membawa apa dia? Membawa papan yang di dalamnya dia membaca Al-Qur'an. Yang daripadanya dia membaca Al-Qur'an, fihi wajhan. Di sini ada dua pandangan masyhurani, yang mana dua pandangan ini adalah masyhur li ashabina dalam pandangan mazhab Syafi'i. As-sahhuhuma 'indal ashabi la yajibu lil masyaqqah. Ya, yang paling sahih adalah tidak wajib bagi seorang guru ataupun bagi seorang guru ataupun orang tua untuk memaksa budak kecil berwudu ketika mana membawa mushaf ataupun membawa papan yang bertuliskan Al-Qur'an untuk belajar daripada Al-Qur'an itu ataupun daripada papan itu. Zaman dahulu kan orang belajar menggunakan papan kebanyakannya. Jadi budak-budak tahfiz ini bila mana dia orang nak menghafaz Al-Qur'an, dia orang akan bawa papan dia dengar daripada guru sebutkan, mereka tulis. Macam budak-budak yang ada ke Afrika itulah. Ya, dia orang tak ada mushaf, dia orang tak ada Al-Qur'an, dia orang guna papan kecil. Ya, sikit lagi insyaallah. Faslun wa yasihhu bai'ul mushafi wa syira'uhu. Ya, diperbolehkan atau sah memperjualbelikan mushaf. Ya kan? Wala karahata fi syira'ihi, dan tidak makruh hukumnya untuk membelinya. Syira' artinya membeli, kalau bai' artinya menjual. Tidak makruh hukumnya. Wa fi karahati bai'ihi wajhani li ashabina. Adapun menjual mushaf, di sini ada dua pandangan di kalangan para ulama kita. Asahhuhuma wa huwa nassus Syafi'i annahu yukrah. Ya, tetapi yang paling sahih dari pandangan al-Imam Syafi'i hukumnya makruh. Ya. Wa mimman qala la yukrah bai'uhu wa syara'uhu. Wa mimman qala la yukrahu bai'uhu wa la syara'uhu Al-Hasanul Basri. Dan ada juga ulama yang mengatakan tidak makruh ya, memperjualbelikan Al-Qur'an. Yang mengatakannya adalah Imam Hasan Basri, Imam Ikrimah, Imam Hakam bin Utaibah. Demikian juga diriwayatkan daripada Sayyidina Ibni Abbas. Wa karihat ta'ifatu minal ulama'i bai'ahu wa syara'ahu. Walaupun ada juga separuh ulama yang memakruhkan memperjualbelikan Al-Qur'an. Ya, perbezaan para ulama. Ya, wa hakahu Ibnul Munziri an Alqamata wa Ibn Sirin wa Naqai wa Shuraihin wa Masruqun wa Abdullah Ibnu Zaid, dan diriwayatkan oleh beberapa para ulama, di antaranya adalah Ibnul Munzir an Alqamata, demikian juga An-Naqai wa Shuraihun dan Masruq wa Abdullah Ibnu Yazid. Macam mana kita mengambil sikap? Macam ini je. Sebab para ulama berbeza pendapat. Ya, walaupun yang paling sahih adalah tidak haram. Ya. Maksudnya jual beli itu dia sah, tetapi para ulama berbeza pendapat. Jual beli sah, memperjualbelikan Al-Qur'an sah, tetapi hukum dia para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan tak masalah. Jadi sebab kita tak mampu nak menulis Al-Qur'an seorang diri kan, kita pinjam misalnya daripada kawan kita, lepas tu kita tulis satu ayat demi ayat, kita tak mampu, maka ketika mana kita nak beli Al-Qur'an itu, jangan kita niatkan untuk membeli, jangan kita niatkan membeli mushaf tu, tetapi kita berniat untuk bagi uang kepada orang yang jual Al-Qur'an itu sebagai upah penulisan, boleh paham? Atau upah percetakan, ya, bukan sebagai bayaran kepada mushaf itu. Sebab sebanyak apapun uang yang kita keluarkan nak beli mushaf itu tidak akan sepadan. Sebab mushaf itu adalah kalamullah kan. Jadi adab kita macam ni. Kita ambil mushaf itu dan kita bagi duit dengan niat, kita yang letak niat dalam hati kita, letak niat sebagai upah percetakan, bukan sebagai bayaran daripada mushaf. Itu solution dia. Itu jalan keluarnya.
Waruya an Ibni Umar wa Abi Musa al-Asy'ari at-taqlidhu fi bai'ihim. Ada juga diriwayatkan daripada Sayyidina Ibnu Umar, demikian juga Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari tentang celaan yang cukup berat bagi orang yang menjualnya. Walaupun jual belinya sah tetapi hukumnya makruh. Oleh sebab itu cara kita kena guna hela, guna siasah lah, guna akal. Kita ambil mushaf itu, kita bagi duit, tapi kita niatkan dalam hati, saya nak bayar kos percetakan, bukan nak bayar mushaf. Macam. Wa dhahaba ta'ifatun ila tarkhisi wasyara'i ya fi syara'i wa karahatil bai'. Ada juga sebagian ulama yang memperbolehkan untuk membeli tetapi tidak memakruhkan untuk menjualnya. Orang yang beli itu boleh tetapi orang yang menjual pula makruh. Ya, perbedaan pendapat para ulama. Tapi cara yang saya sampaikan tadi itu adalah cara yang paling selamat. Ya. Hakahu Ibnul Munzir an Ibnu Abbasin wa Sa'id bin Jubair. Ya. Hukum ini dinakalkan daripada Ibnul Munzir, daripada Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Sa'id bin Jubair, Sayyidina Ahmad bin Hanbal, Ishaq ibn Rahuya atau Rahawai radhiyallahu taala anhum ajma'in. Wallahu a'lam. Dah habis dah bab yang ke-9 ini. Sebenarnya ada satu bab lagi, yaitu bab yang ke-10, tetapi bab 10 ini adalah qamus. Di dalam bab ke-10 ini beliau menjelaskan perkataan-perkataan yang suka dipahami pada bab-bab sebelum itu. Beliau macam qamus lah, buat macam qamus. Satu kata ini maksud dia macam ini, cara membacanya macam ini. Kita tidak akan baca sebab saya dah pun baca seorang diri manakala saya membaca bab-bab sebelum itu kan ada beberapa kata yang memang agak sukar untuk difahami. Beliau jelaskan pada bab ke-10 ini dan alhamdulillah saya telah pun baca, cukup saya aja yang baca. Kita tak perlu baca, para jamaah tak perlu dengar. Sebab ini macam qamus, nak baca pun lumayan mungkin ambil masa dalam 3 atau 4 hari, lumayan panjang lah. Sebab kena dijelaskan, terangkan. Apa yang kita baca dan terus kita pergi kepada tatimah atau khatimah daripada kitab ini, penutup daripada kitab ini. Khatimah, penutup daripada kitab ini, hadza akhiru ma tayassara min hadzal kitab. Ini merupakan akhir daripada apa yang semampu saya tulis dalam kitab ini. Wa huwa nubzatun mukhtasaratun bin nisbati li adabil qurra, dan ini merupakan satu himpunan yang ringkas, yang cukup ringkas bila mana dibandingkan dengan banyaknya adab-adab yang wajib diperhatikan, diambil berat oleh para pembaca Al-Quran. Jadi apa yang ada dalam kitab ini bukan setakat ini aja yang perlu kita ambil berat berkenaan dengan adab dan akhlak membaca Al-Quran. Ini adalah bahagian terkecil daripada adab-adab yang wajib kita ambil berat ketika membaca Al-Quran. Walakin hamalani ala ikhtisarihi ma zakartuhu fi awalil kitab. Akan tetapi sebab mengapa saya membuat atau menyusun kitab ini dengan ringkas, sebab seperti mana yang saya telah sebutkan pada awal kitab, tujuannya agar mudah diingat, mudah dihafaz dan mudah diamalkan. Oleh sebab itu saya tulis secara ikhtisar, saya tulis secara ringkas. Kalau nak baca lebih luas lagi ada kitab-kitab para ulama yang lainnya. Wa as'alullah al-'azima an-naf'a al-'amima bihi li wa li ahbabi. Dan saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung, semoga kitab ini bermanfaat secara umum bagi saya, kata beliau, demikian juga bagi orang-orang yang mencintai saya. Walakin walikulli nazirin fihi, demikian juga bagi orang-orang yang melakukan kajian di dalam kitab ini, bagi orang yang melihat dan melakukan kajian. Wasairil muslimina fid dharain, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat di dunia dan di akhirat. Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa salatuhu wa salamuhu al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in daiman ila yaumiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan bacaan suratul Fatihah. Kita hadiahkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga beliau, para sahabat, demikian juga guru-guru kita, dan terutamanya setelah kepada guru-guru kita, terutamanya kepada muallif kitab ini Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala. Demikian juga kepada guru-guru beliau, para ulama yang membaca kitab ini, demikian juga kaum muslimin dan muslimat secara keseluruhan. Moga kitab ini bermanfaat bagi diri kita, boleh kita amalkan dengan ikhlas dan menjadi akhlak dalam jiwa kita, dan boleh menghantar kita untuk mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dan seperti mana yang telah saya sampaikan pagi tadi, insyaallah kita akan mengadakan pengijazahan kitab ini. Kitab ini telah pun saya terima ijazah dia daripada guru saya Maulana Syekh Asy-Syarif As-Sayyid Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala an. Demikian juga daripada tuan guru Syekh Nuruddin Al-Marbu. Ya, guru kami daripada Banjarmasin. Saya terima ijazah kitab ini dulu masa belajar ke Mesir. Maka kitab ini juga saya ijazahkan kepada para sahabat sekalian, ya. Faqultu ajaztukum kama ajazani syaikhani ya, dua guru saya, yaitu Sayyidi Al-Imam Asy-Syarif As-Sayyid ya, Yusuf Muhyiddin Al-Hasani radhiyallahu taala an dan Syekh Nuruddin Al-Marbu. Saya ijazahkan kepada para sahabat sekalian seperti mana telah diijazahkan kepada saya oleh guru saya yang agung Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani dan juga Syekh Nuruddin Al-Marbu. Ya, moga bermanfaat bagi kita semua. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Adapun kitab seterusnya nanti saya cari dulu kitab yang mudah. Ya, sebenarnya tak ada kitab yang mudah tapi yang ringkas lah. Mungkin ya, wallahu a'lam kita nak baca kitab akidah pula. Akidah Al-Imamul Ghazali. Wallahu a'lam. Nanti saya tengok dulu. Kalau sekiranya masa kita sesuai, insyaallah kita akan baca kitab akidah Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.